Mul on väga hea meel, et mind sai kutsutud sellesse ilusasse toredasse koolimajja. Kui ma siia sõitsin, siis mul see hoone vaadis muljet ja ma oleks sattunud mingisse vanasse filmi sisse kiirasi. Mul on külmikva roosari lihtsalt. Aga teemast siis. Mulle anti ette teema teadmistepõhisest ehitusest ja pool tundi. Suur lai valdkond ja ainult pool tundi sellest rääkida. Õnneks ma leidsin pääsede, kuidas seda ettekannet teha. Meil oli eelmine kolmapäev Tallinna Tehnikaülikoolis konverents Teadmistepõhine ehitus 2014 ja nüüd ma läksin kerge vastupanu teed ja näppasin sealt paljudest ettekannetest lihtsalt mõned slaidid, et seda teile siin tutvustada. Ja siin on siis ka näha minu ettekande nii-öelda kaasautorid. Ma ei jõua ühtegi teemat väga detailselt puudutada, aga ma loodan, et ma suudan teis vähemalt tekitada nii palju huvi, et mõnda teemat hakata põhjalikumalt uurima. Niisiis, oma ettekandes ma kõigepealt alustame sellest, et miks on üldse riigi seisukohalt oluline, et me ehitame targalt teadmistepõhiselt, siis edasi ma liigun sinnapoole, et miks on meil teadmispõhine ehitus oluline siis arendaja või siis ehitaja seisukohalt. Edasi liigun hoone kasutaja poole ja siis lõpuks räägin ka natuke projekteerimisprotsessist. Siin on ka ära näidatud üks tüüpiline graafik, mis iseloomustab seda, et paberil või arvutiekraanil on alati odavam ehitada kui päris elus. Siin on siis projekteerimisprotsess, on ära näidatud, kui palju on võimalik mingis faasis mõjutada hoone ehitusmaksumust ja näiteks tulevast energiatarvet. Mida varasemas faasis me teeme õiged otsused, seda odavamalt me lõpuks läbi ajame. Samas, mida aeg edasi, selle kallimaks läheb erinevate muudatuste tegemine. Ehk kui praegu on põhiline maht töötunde kulutatakse põhiprojekti faasis, siis tulevikus see teadmistepõhise ehitamise puhul peaksime järjest liikuma, et see tööde hulk, mida me kulutame, või tundide hulk, mida me kulutame, nihkub järjest parasemasse projekteerimisprotsessi. Ja et see võimalik arutada teha, siis kõik selle, millest ma räägin, üritan tõlkida eurodesse. Selleks kõigile peale enne arutada. Niisiis, miks on hoonete energiatarbimine oluline? Eestis on energia lõpptarbimine 33-34 teravatt-tundi aastas. Mida siis eurodes tähendab? Kui me eeldame, et 1 megavatt-tundi soojust maksab pisut alla 100 euro, siis see teeb umbes 3 miljardit eurot aastas. Kui märkimine summa. Siis sellest energiast Eestis umbes 50% tarbivad hooned. Ja kui võrrelda Euroopa Liiduga, siis Euroopa Liidus on see osakaal umbes 40%. Ja siin ei ole arvesse võetud tööstushooneid, siin on tavalised hooned, kus siis energia kulub põhiliselt sisekliima hoidmiseks. Ja siin Arengufondi poolt koostatud teeditud Eesti energiamajanduse arengukavas toodi ka välja, et Euroopa Liidu uuringutes on hoonefond toodud üldse kõige suurema potentsiaaliga energiasäästu valdkonnaks. Siis kui palju võime sellest säästa? Siin on siis üldse võimalik säästa umbes 60% praegusest energiatarbimisest ja siin on ka ära näidatud, et kui palju on võimalik säästa erinevate hoonetüüpide puhul. Siin 2 suuremat eristuvat on elamud, on väikeelamud ja siis kortermajad, mis on siis suurim. Lisaks on siin veel võimalik üht-teist säästa büroode, koolide, kaubandushoonete ja nii edasi muude mitteelamute puhul. Ja lisaks toodi ka välja veel seda, et kui me tahame säästa elamufondilt energiat, siis on tegemist suhteliselt rahakuluka tegevusega.
me peame umbes investeerima, et seda kulutõhusal tasemel, majanduslikult otstarbekal tasemel teha, me peame investeerima kuskil 200 eurot ruutmeetri kohta. Samas näiteks kaubanduses ja tööstuses saame me juba väga hea tootlikkusega väiksema investeeringuga. Ehk me investeerime kuskil 20–100 eurot ruutmeetri kohta. Ja minu sellest järeldada võime, et riiklikult ei peaks reguleerima kaubandushoonete või tööstushoonete energiatõhusamaks muutmist, sest reeglina selle arved maksavad ka need hoone ehitajad või näiteks maksavad hoone ehitamise eest, nad on ise motiveeritud energiatõhusust parandama, aga kuna elamu renoveerimine on suhteliselt kallis lugu, siis see tasub seda riiklikult motiveerida, toetada ja toetada niimoodi, et me ka teeme seda õigesti, teadmistepõhiselt. Kokku, kui jällegi arvudest rääkida, kokku on võimalik kulutõhusal tasemel, mis on see punane tulp, on kõige mõistlikum on renoveeritud hoonefondi nii, et me hoiame kokku kuskil 7 teravatt-tundi, 6,5 teravatt-tundi aastas, mis on siis rahas umbes 600 miljonit eurot. Jällegi märkimisväärne summa ja selle, ma leian, et selle alaga tegeleda on küllaltki potentsiaalikas, sest raha iseenesest siin liigub. Ma rääkisin, et riik peaks toetama renoveerimist, aga milline peaks siis see mõistlik suurus on? Seesama energiamajanduse arengukava raames uuriti, et kui riik või üks hoone ära renoveeritakse, kui palju sellest tuleb üldse maksudena tagasi otse riigikassasse, käibemaksu näol, tööjõumaksude näol ja nii edasi. Ja siis selleks valiti välja 6 renoveerimisobjekti ja kõik need siis renoveeriti terviklikult, soojustati, vahetati välja, korrastati küttesüsteem, ehitati välja sundventilatsioon ja nii edasi, mis siis olid nõuded, et saada KredExist 35% toetust. Lisaks on siin näha veel, siin on need toetuse protsendid, 3 majal oli 35%, ehk nad said ainult ehitamiseks toetust. Siin osadel majadel on see toetuse protsent kõrgem, 37–39%. KredEx käivitas ka siin paar aastat tagasi sellise meetme, kus toetati projekteerimist. Ehk nad toetasid projekteerimist 90%-ga ja samas nad esitasid projekteerimisprotsessile küllaltki karmid nõuded. Ehk see hoone ise tegelikult nad ei saanud nende projekteerijat valida. Sellega tegeles KredEx. Ja siin kõikide nende ja siis siin tulpades on näha, kui palju sellest hoone ehituse maksumusest siis lõpuks registreeritud maksumus lõpuks otsemaksudena riigikassasse tagasi jõudis ja keskmiselt oli see kuskil 32%. Ehk tegelikult riik paneb siis see 35%, ta saab kohe praktiliselt hetkeliselt või suhteliselt lühikese perioodiga tagasi valdav enamuse sellest rahast. Ja ma leian, et see 35% on suhteliselt selline optimaalne tase, sest lisaks sellele, et riik saab selle kohe tagasi, on meil lisahüved, meil on rohkem maju korras, majad ei lagune ja paraneb ka sotsiaalne heaolu. Kokkuvõttes tegelikult nende hoonete puhul see elanike kulu oluliselt vähenes, isegi pigem suurenes kuine kulu, et tegelikult sisemajandust nii väga palju ei ergutatud, kui võite välja arvata seda, et me andsime tööd ehitajatele. Siis lisaks sellesama uuringu raames uuriti, et kui palju me töökohti tekitasime sellise ühe projektiga. Ja siin on samad projektid ja mis on näha, et peamiselt tekitati töökohad ehitusplatsil, ehk need, kes seda hoonet ehitasid. Ja lisaks veel keskmiselt 6 töökohta tekitati materjalitööstuses aastas ja kui 1 miljoni euro kohta siis ja siin see alumine sinine väga väike tulp on
on siis projekteerimises. Ja siin on väga selgelt näha, et need 3 projekti, mis projekteerimistoetust ei saanud, need ei suutnud tekitada aastas isegi ühe lisatöökoha tekkimist. Samas KredExi projekteerimistoetust saanud projektid, need siis suutsid tekitada keskmiselt ühe konsultandi töökoha aastas. Kui võrrelda Soomega, siis Soome analoogset uuringute tulemusel on saadud, et vähem tekitatakse töökohti juurde ehitusplatsil ja materjalitööstuses ja suurim vahe on siis projekteerimisprotsessis. Seal tekitab iga €1 000 000, mis ehitatakse, investeeritakse hoonete renoveerimisse juurde 3 töökohta, mis pisut iseloomustab meie olukorda praegusel tööturul, et projekteeritakse maja valmis hästi kiiresti, kulutatakse vähe tunde, aga samas selle võrra rohkem kulutatakse raha ja aega ehitusplatsil. Niisiis põhimõtteliselt on selge, mida liit peaks tegema, aga kui me hakkame hoonet kavandama ja ehitaja või siis hoone kasutaja seisukohast, mis on oluline? Me peame kokku hoidma energiat, me ei tohi seda teha sisekliima arvelt. Siin on toodud, räägitakse, et halb sisekliima mõjutab tööviljakust, suurendab haiguspäevi, nii edasi. No mis sellest? Siin on näha mõned laialt tuntud graafikud, kus siis siin on näidatud, et umbes 22-21 kraadi juures on meil kõige suurem tootlikkus. Kui me hakkame kas temperatuuri vähendama või tõstma, siis see tootlikkus võib väheneda kuni paar protsenti. Mis ikka? Kui me suurendame õhuvoolu hulka, siis jällegi õpitulemused, inimeste võime lugeda, teksti trükkida, kõik tõusevad. Jällegi see vahe on kuskil paar protsenti, aga see on ikkagi oluline. Ja seda hoonet siin vaadates mul on väga meel, et siin on korralik ventilatsioon välja ehitatud. Kujutan ette, et arhitekt ei oskanud oma kõige hullemat sõudsunenägudes ette näha ja seina peale tekib midagi sellist, aga juhul kui see süsteem töötab, siis tänu sellele me ikkagi suudame terve päeva tähelepanu hoida ja meil ei lähe palju väärtuslikku informatsiooni kaotsi, mida siin esitatakse. Niisiis, me suudame tootlikkus mõjutada kuskil paar protsenti. Siin on veel üks hoiatav näide, miks on sisekliima oluline. Radoon on radioaktiivne gaas, mis siis imbub hoonetesse pinnasest teatud piirkondades. TTÜ-s me oleme teinud pisut radooni uuringuid ja siin siis graafikul on ära toodud ühed mõõtmistulemused, reaalsed mõõtmistulemused klassis, koolis, kus siis õpilased peavad veetma suure osa oma päevast. Punase joonega on ära toodud piirnorm ja siis need on siis mõõtmistulemused, mis seal on toodud. Ehk see on reaalne olukord, kus õpilased siis valmistuvad ette kogu aeg teadmist oma tulevaseks eluks. Radooni vältimiseks on võimalik ette näha erinevaid meetmeid, erinevaid kiled, aga väga oluline on ka korralik ventilatsioon. Sest välisõhus radooni tase on madal, kui me puhume sisse värsket õhku, radooni tase alaneb. See on muidugi üsna selline drastiline näide, et ära ei tohiks ehmatada. Aga kuidas sisekliimas ikkagi eurodesse tekkida? Siin on toodud, sektordiagrammil on ära toodud ühe büroohoone kulud. Siin on näha suur 80%. See on palgakulu. See on see, mida hoone või büroo firma omanik maksab oma töötajatele koos siis kõikide maksudega. Ja siis edasi on siin veel ehituskulud, hooldus ja on siis ka energiakulu. Soovid elekter 2%. Et see vahe on 40 korda. Ja tegelikult see, kui palju meil üks büroohoone energiat kulutab, ta mõjutab selle firma kulusid väga vähe. Aga kui me teeme järeleandmisi sisekliima arvelt, et saavutada paremat energiatõhusust,
ja kui me kaotame sellest suurest 80% osast kas või paar protsenti, siis on selge, et see ei tasu ära. Isegi kui see 2%-line osa siin natukene suureneb, see ei tasu end ära. Ja siinkohal, kes siin on firma omanik, et kutsun üles seda probleemi teadmistama, et kui te valite endale mingit rendipinda või büroopinda, siis kindlasti tuleb tähelepanu sisekliimale, pöörata tähelepanu sisekliimale. Et kui keegi on valmis ehitanud büroohoone, aga ta ei kasuta seda korrektselt või on kasutanud odavaid tehnosüsteemide lahendusi, siis ja te hoiate natuke rendihinnad kokku, siis see tegelikult ei tasu kunagi ära. Aga selleks, et üks sellist olukordi vältida, et meil sellised haldushooneid, kus siis kas siis lapsed ei suuda normaalselt õppida või inimesed ei suuda töötada või siis kas või elamud näiteks, kus ka inimene veedab ikkagi küllalt suure osa oma elust, et need ikkagi ehitatakse korralikult, mis tarbivad vähe energiat, aga samas, kus oleks hea sisekliima, siis on riigi seisukohast on väga oluline, et me esitame või seame hoonete ehitamisele ranged nõuded, et ei tehtaks järeleandmisi sisekliimale. Vabandust eelmise kohta, et ma magasin maha, mis perioodist seal räägiti? Aasta. Tähendab, ega see on ju ikkagi... Kulu on 4%, mis asi selline? Hea küsimus. Ma ei ole seda ise koostanud. Büroohoonete puhul tavaliselt kasutatakse 20 aastast perioodi. Aga ma võin eksida praegu, et peate seda... See on Erti Seinre poolt koostatud graafik. Ja ma võin ka pärast masakida. Tema üks graafik, kahjuks siin veel seda hästi näha, aga pööraks tähelepanu sellele tulbale. Ta võrdles simulatsioonide lahendusi, kus oli hoones üks sisekliimaklass või siis teine sisekliimaklass, muudeti seal siis ventilatsioonihoone hulka või siis jahutuse temperatuuri seadarvu ja kui energiatarve siin suurenes nii palju, mingisugune 3 eurot juurde aastas suure energiatarve, siis see, mis suurenenud energiatarvele vastukaaluks tootlikkuses saavutati, oli ikkagi kordi suurem. Ehk siin see alumine sisemine tulp näitab, kui palju firma omanik säästab vähenenud haiguspäevade arvelt. Minu arvates firma, aga ütleme liik üldiselt. Edasi punane iseloomustab seda, mis teeniti suuremat töötajate tootlikkuselt ja siin on ka siis paranenud temperatuurist või mugavamast soojuslikust sisekliimast tingitud siis võit. Ja siin on ka lisaks muid aspekte analüüsitud. Selge, nüüd on selge, et millised peame hooned ehitama. Aga kuidas me seda hoonet ikkagi peaks kavandama hakkama? Ehk kui hakkaks seda kavandama, siis mina soovitan kaasata erinevaid spetsialiste juba võimalikult varases hoone faasis. Tihtipeale tegeleb kuni eelprojekti alguseni sellega ainult arhitekt. Paraku on niimoodi, et hoone kuju, klaaside osakaal, kõik see mõjutab juba väga palju tulevast energiatarvet, mida energiat raiskavamalt selle hoone kesta projekteerimine, seda raskem on hiljem saavutada head energiatõhususe taset. Ehk kui me tahame näiteks saavutada ligi 0 energiahoone taset, me lihtsalt peame näiteks katusele paigaldama rohkem PV-paneeli, mis järgi maksab, suurendab ehituskulus. Ja tänapäeval on tegelikult juba olemas päris palju päris häid tarkvarasid, mis võimaldavad analüüsida ehituskulusid, tulevast energiatarvet ja nii edasi. Ja kas või siin kõige klassikalisem näide, mis võib-olla on kõige levinum viis näiteks energiasimulatsioonide tegemisel,
või analüüsi tegemisel on see, et lihtsalt võrreldakse, tehakse hoone mudel, simuleeritakse seda erinevate soojustusepaksuste, näiteks erinevate tehnosüsteemidega, arvutatakse välja, kui palju see maksma läheb, arvutatakse välja, palju energiat kulub ja lihtsalt vaadatakse, milline on majanduslikult kõige mõistlikum lahendus. Aga see ei ole kõik, tegelikult on võimalik teha palju huvitavamat või sellist põhjalikumat analüüsi. Mul endal paar näidet, kus üks büroohoone haldaja arvas, et peaks välja vahetama jahutussüsteemi ja palus, et selle valmis projekteeriks. Aga siis tuli üks teine isik, kuulis sellest, kes tegeles selle hoone energiaanalüüsiga ja ütles, et olgu, et analüüsime ka siis, mis juhtub siis, kui me paigaldame näiteks päitsekaitsekile üle fassaadile, mis siis võimaldaks vähendada jahutussüsteemi võimsusi ja kokku hoida hinnas. Tulemus oli see, et see osades ruumides sai jahutussüsteemi ära jätta ja võrreldes selle hinnaga, mis kulus nende kilede paigaldamisele, hoid jahutussüsteemi pealt kordi rohkem kokku. Et tegelikult me ei arvuta mitte energiatõhusus või selle kilede paigaldamise tasuvusaega, vaid tegelikult saadi juba kohe märgata kokkuhoid ehitushinnas. Palju mul järgnenud? Järgmine on veel ikka kõik need arvest sissesõiduks arvestis ikka 10 minut. Väga. Aga siis ma tooksin siin veel mõned näited, et mida tegelikult on võimalik teha tänapäeva simulatsiooni tarkvaradega. See on siis targamaja näitel, mida tegin mina. Arhitektil tekkis idee, et meil on seinad 400 mm soojustust, katusel 500 mm. Meil on maja nii hästi ära soojustud, milleks me üldse peame sinna küttesüsteemi ehitama. Miks me peaksime radiaatori küttesüsteemi ehitada? Ja võtsime asja käsile, tegime mõned simulatsioonid. Siin on siis näha ühe ruumi käitumine sellisel külmal nädalal, kus siis välisõhu temperatuur oli vahemikus -8 ja -16. See on korralik talv. Ja hoonet kasutati esmaspäevast reedeni kindla kasutusprofiili alusel ja siin see punane joon, see iseloomustab, milline oli siis see küttevajadus, et millal üldse pidi radiaatori termostatventiil lahti olema. Ja siin on näha, et peamiselt tekib küttevajadus vastavalt vahetult enne tööaega hommikul ja mida päev edasi, seda rohkem soojendavad inimesed ja need arvutid ja valgustus selle toa üles, et öösel ei jõua maha jahtuda ja mida päev edasi, seda väiksemaks küttevajadus muutus, kuni ta neljapäeval reedel enam ei teki. Ehk kui meil oleks ruum kogu aeg kasutuses, siis põhimõtteliselt tegelikult ei oleks küttesüsteemi vaja. Paraku on vahel nädalavahetus. Ja siin on näha täpselt, kuidas vastu enne esmaspäeva hommikut tekkis ikkagi küttevajadus. Ja oli selge, et me peame ruume kuidagi kütmas. Siis me mõtlesime välja mõned lahendused, kuidas ruume kütta ilma niimoodi, et meil radikaalid seinas ei ole. Näiteks puhume sisse sooja õhku ventilatsiooniga. Aga paraku on selle miinuseks jällegi see, et me peame seda sama temperatuuriga sisse puhuma kõikidesse ruumidesse. Selle tulemusel jällegi paljudes ruumides tekkis ülekütmine. Ja nägime veel mõned meetmed veel ette, kuidas seda ülekütmist vähendada. Aga majanduslik analüüs näitas, et kõik see läheb maksma kallimaks või maksab rohkem võrreldes sellega, kui me lihtsalt ehitame ühe tavalise lihtsa radiaatorküttesüsteemi. Ja analüüsi tulemus oligi tegelikult see, et idee oli huvitav, aga paraku see ei tasunud ära. Ja jumal tänatud, et seda ideed läbi ei surutud. Siis siin on üks näide meie ehitusmüüsiku poolt tehtud tööst, mis kindlasti materjalitööstusinimesi huvitab, et uuriti seespoolt soojustamist. Aga me teame, kui seda teha valesti, me põhjustame hallitust ja sellest tulenevalt kehva sisekliima. Ja küsimus oligi, et kas me ikkagi saame maju seespoolt soojustada. On välja pakutud erinevaid soojustusmaterjale, mis siis
isegi kui see niiskus seinapinnale kondenseerub, et see ikkagi tuleb sealt seina seest välja ja kuivab välja. Ja siis samuti tehti katsed, tehti simulatsioonid ja siin on tegelikult näha, mis juhtub siis, kui tegemist on kooli või bürooga või on tegemist näiteks elamuga ja siin need kriipsjooned, 2 punast, näitavad, üle mille ei tohiks suhteline niiskus seinast tõusta. Ja näiteks siin kooli või büroo puhul on see isegi täiesti võimalik. Elamute puhul, kus meil kuivatatakse pesu, inimesed viibivad rohkem toas, tehakse süüa, niiskuslisa ruumi on suurem, seal jällegi on probleem. Aga mis muidugi jällegi üks järeldus oli see, et see teema on nii väga uuritud, et praegu mingid üldiseid suuniseid ei anda, aga põhimõtteliselt me võime iga erineva objekti puhul teha analüüsi, kas see on võimalik. Et seda oleks võinud ka siin näiteks selle sama hoone puhul, ilushoone puhul teha, et mõned ruumid äkki sellest võtavad. Kes teab, kas oleks on võimalik, ilma sisekliimat kahjustamata või mitte. 3. näide. Üks jällegi mu kaasdoktorandi poolt tehtud. Tema siis uuris, ütleme järjest laialdamiselt on hakanud levima see, et kui meil on hoones soojuspump, siis selle asemel, et paigaldada sinna pinnasesse suur lai kollektor, mis võtab palju pinda, tihtipeale kui meil seda pinda saadavad, paigaldatakse hoopis, puuritakse maa sisse pikad augud ja sinna pannakse siis toru sisse, mis võtab maapinnast soojust. Ja iseenesest see võiks toimida, aga ta siis vaatas, et mis juhtub siis, kui me sealt maapinnast järjest seda soojust ära võtame sügavalt maapinnast, aga sinna midagi juurde ei lisa, et mis sellega siis juhtub. Ja ehitas välja simulatsiooniprogrammis sellise skeemi ning siin on siis näha 2 juhul maapinnast saadava soojuse hulk esimesel aastal või siis 20. aastal. Siin on näha, mis juhtub, kui me maapinda mingit soojust ei lisa ja saadava soojuse hulk järjest väheneb. Kui me juhime maapinda ka siis näiteks päiksekollektoritega kogutud soojust või siis suvisel ajal ventilatsiooniõhust juhime soojust maapinda, siis see saadava soojus püsib enam samal tasemel. Ja kui tegemist oleks näiteks mingi reaalse maja projekteerimisega ja otsustatakse, et ikkagi hoiame vähe kokku ja hakka seda maapinda soojuse juhtimise süsteemi välja ehitama, siis isegi kui esimene aasta on kõik tore, me saame sealt maapinnast soojust kätte, siis pikas perspektiivis oleks halb otsus. Ja tegelikult tasub selliseid asju hoone varases staadiumis läbi uurida. Seni ma olen puudutanud selliseid üldiseid otsuseid, põhimõttelisi otsuseid, mis hoone puhul tehakse. Aga mis saab siis, kuidas on teadmine ehitus välja siis, kui me nüüd hakkamegi neid juba reaalselt seinu välja joonistama, torustikku, elektrisüsteemi ja nii edasi. Siis tuleb mängu PIM. Ta olid kindlasti sellest kõik kuulnud, Andreski rääkis ja ta kirjeldas PIM-i nagu seda, et kõik hoone on projekteeritud arvutis. Tihti mulle tundub, et on levinud just ekslik arvamus, et PIM on 3D. Ei, õige PIM ei ole 3D. Et õige PIM on kas pigem 4D või isegi 5D. See on ainult see, et me joonistame maja 3-mõõtmeliselt valmis. Ja nagu Andres ütles, et Eestis on praegu vähe projekteerijaid, kes PIM-i valdavad. Ja seda on tegelikult suhteliselt, see on lihtne põhjus, et tegelikult ei ole tekkinud erilist motivatsiooni seda ära õppida. 3-mõõtmeliselt projekteerimine on keeruline. See ei ole vähem aega nõudev kui tavaline AutoCADis 2-mõõtmeliste plaanide joonistamine. See tegelikult praegusel hetkel see võtab rohkem aega ja selleks on vaja projekteerijale lisaraha maksta. Aga selleks peab olema jälle teadlik tellija, kes seda PIM-i tellib. Ja tegelikult projekteerimisprotsessis me selle võitu ei saa. PIM-i peamine eelis tuleb esile siis, kui me hakkame hoonet ehitama. Ja siis tulevad mängu need
4D ja 4. mõõde ja 5. mõõde ehk aeg ja raha. Põhimõtteliselt, kui hoone on valmis projekteeritud või kui PIM-projekteerimisega tegeleda, siis on meil olemas üks ehitusinfomudel, kuhu siis kõik, kui mingi hoone üks projekteerija saab enda osa valmis, ta saab kõik oma torud või siis konstruktsioonimudelid, mis iganes saab sinna mudelist sisse lükata. Ja meil on võimalik teostada või öelda, see maja valmis ehitada arvutis. Ja minu arvates see on väga hea meede, sest kui meil isegi kui on olemas tavalised joonised, tegelikult tehtud 2D projekteerimisega, siis ma tean ehituse projektijuhte, kes tellivad spetsiaalselt teenuse, et see hoone 3D-s valmis joonestada, sest kui sa ei suuda arvutis seda maja valmis ehitada, ega sa ei suuda reaalselt elus ka. Kui see kõik kokku pannakse, leiad üles kõik pead, kõik kitsaskohad, mis esile tulevikus tulevad ja saad need juba varakult ära lahendada. Lisaks PIM-i tulemusel tekivad sellised ilusad 3D pildid ehitusplatsist, saad kõike kavandada, aga mis veel, sul tekib eelarve jooksvalt, sul on kogu aeg kontroll ehitusprotsessi üle. Lisaks on see, et kui sul on mingi keeruline koht, sa saad võtta oma iPadi või mingi tableti, lähed töömehe juurde, näitad talle seda kohta, vot näed, see koht hakkab tulevikus välja nägema niimoodi. Ja see vähendab oluliselt ehitusel tehtavaid vigu. Paraku ikka mingid ootamatusi tuleb ette. Kuskil tekib mingi viivitus, ei saa mingit materjali objektile tarbida. Siin on näha sellised aeg-koht-graafikud. Sa saad jooksvalt sisestada info mudelisse, mis nüüd valesti läks. Mingi asi viivitub, mis iganes. Ja see programm kohe arvutab sul välja, et mis sellest tuleneb, kus sul tekivad järgmistes protsessides mingid viivitused, kus tekivad probleemid, kuidas seda ehitusprotsessi nüüd pisut ümber mängida. Ja lisaks, siin graafikul on näha see näitab, millal saab ehitus valmis. Siin on erinevad kuupäevad ja kui sa mingi muudatus sisse teed, siis programm kohe näitab, et kõige suurema tõenäosusega saab ehitus valmis sellel kuupäeval, aga võib-olla saab siin, aga näiteks 80% tõenäosusega on selleks kuupäevaks siin ehitus valmis. Ja kui ma olen siin ehituskoolis, siis see on, ma arvan, teema, millele tasub kindlasti tähelepanu pöörata. Kui te tuleviku PIM, see tuleb niikuinii, ma üsna kindel. Kui te oskate neid mudeleid lugeda, te oskate seda mudelit vaadata, siis ma arvan, et see on tulevikus teil väga suur eelis. Ja mis kokkuvõtteks? Ehitage teadmisepõhiselt, pöörake rõhku hoone kavandamisele just varases faasis. Riiklikul tasemel on oluline toetada elamufondi renoveerimist. Kui keegi satub siin riiklikul tasemel otsustajatega rääkima, juhtige tema tähelepanu sellele, tegemist on investeeringuga, tegemist ei ole kuluga, see raha tuleb suhteliselt kiiresti tagasi. Sisekliima arvelt ei maksa järeleandmisi teha ja kui te mingeid säästumeetmeid arvutate, tuleb seda arvesse võtta vaadata kompleksselt, et üks säästumeede võib hoopis oluliselt mõjutada mingi hoone teise osa ehitusmaksud, mis iganes. Aitäh!